Siapanya? Pemerintah kah siapakah? Sarik. Urang partai-partai kah? Sarik. Di dalam kitab disebutakan, "Wal jahiluna li ahlil ilmi a'da'u." Memang apabila manusia itu jahil, pasti memusuhi lawan ulama. Bini jahil, mintuha jahil, ipar jahil, kulawarga jahil, dan seterusnya. Maka mamusuhi lawan urang alim. Walaupun nang alim tu minantunya, walaupun nang alim tu lakinya, walaupun nang alim itu iparnya, walau nang alim itu kulanya, salama inya jahil, musti sudah mamusuhi lawan urang alim. Baik nang alim tu kulawarganya, baik nang alim itu urang halal. Luar biasa bahayanya jahil, mamusuhi kakasih-kakasih Allah. Urang alim kakasih Allah. Nabi bersabda, "Al-alim habibullah." Urang nang alim itu dikasihi oleh Allah. Itu Nabi nang baucap. Kasian nasib urang alim. Kalau kulawarganya jahil, kada bisi kawan, kada bisi kawan. Barataan kulawarganya jahil, barataan mamusuhi. Kasian kalu tah. Lamun rumahnya tah di sakitar kulawarga, kulawarganya jahil, kada bisi kawan. Kaya apa parasaannya? Nah, oleh sebab itu Tuhan mawajibakan sobar. Sambungannya, Tuhan mawajibakan sobar dari maninggalakan yang diharam-haramkan oleh Allah Ta'ala. Artinya, manahan geraknya nafsu atas sulitnya maninggalkan yang haram. Jadi, nafsu itu sangat berat maninggalakan nang haram. Lalu geraknya nafsu itu, beratnya nafsu itu kita tahan. Supaya mudah mamahami. Nafsu itu berat maninggalakan nang haram. Apabila kita tah maninggalakan nang haram, sudah tahu aja ini haram, lalu maninggalakan jua, tapi rasa barat. Ini maninggalakan, tapi rasa barat. Nah, rasa berat maninggalakan ini, walau maninggalakan jua, tapi berat, itu namanya nafsu. Lamun akal, maninggalakan nang haram itu lezat. Kanapa jadi lezat maninggalakan nang haram? Karena inya disalamatakan Allah. Bukan inya nang kawa manyalamatakan diri dari nang haram. Lamun mintu pang, unda nang hebat. Buktinya kawa maninggalakan nang haram-haram itu. Ka undanya nini nah, nafsu pulang. Bukan akal. Kalau si akal, Tuhan manyalamatakan unda dari nang haram. Kita bulikakan contoh nang tadi nah. Urang alim di kulilingan rumahnya kulawarga, tapi bungul. Satiap urang jahil mamusuhi urang alim. Marasa lezat Sobar atas dimusuhi kulawarga, karna mamandang Allah tu nang manulung. Lamun mintu pang, kalu unda bailmu, jadi kawa unda sabar, itu ngarannya nafsu. Lamun mintu pang, nyawa kada tahu di kehormatan urang alim sama sakali. Kanapa jadi nyawa mamusuhi unda, kanapa jadi nyawa manyambati unda, kanapa jadi nyawa mahina unda, kanapa nyawa jadi macam-macam lawan unda, kada tahu basa sama sakali. Kalu pina iman nyawa dicabut, kalu pina nyawa katulahan, kalu pina duit nyawa habis, kalu pina nyawa gagilaan, kalu nyawa sanewan, kalu nyawa SN, kalu nyawa macam, nah, itu ngarannya kada sabar lagi, itu ngarannya bamamai, itu ngarannya sudah ada kalainan, itu ngarannya panyakit jiwa. Ini beda antara akal dan nafsu. Semua itu adalah penyerahan kita kepada Allah dan harapan kita kepada Allah, supaya Tuhan menulungi akal kita dan mengalahkan nafsu kita. Rasulullah bersabda tadi sudah, unda kena di bawah kekuasaan Tuhan jua, napa lagi? Padahal kapintaran di mana kurangnya? Ilmu awalin akhirin ada di tangan sidin. Ibadah samunyaan digawi. Maksiat taseret di dalam hati kadada, apalagi manggawi. Pangkat paling hebat jua, afdalul khalqi. Rupa pambagusnya, akhlak pamulianya, nyata sidin, unda jar sidin di bawah kakuasaan Allah jua. Daripada sidin tu dasar bujur-bujur ingat nang aku ini hamba, bukannya Tuhan. Ya, kita ini kadang-kadang sahari kada ingat nang diri ini hamba, lalu nang kaya jadi Tuhan di dalam sahari nitu. Mun sahari tu ingat sorong ni hamba, kada umpat mancampuri pakarjaan Allah. Ujar di dalam kitab, ujar muntung Guru Saman, jangan mancampuri parbuatan Allah. Mancampuri aja kada boleh sudah. Apalagi maiktiraf lawan parbuatan Tuhan, manantang lawan parbuatan Allah. Maka sudah tahu aja tauhidul af'al, kanapa jadi ada nang ditantang? Nah, di situ bedanya nafsu dengan akal. Sambungannya lagi nang diwajibakan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita mulai balig barakal sampai mati. Sobar atas sagala bala-bala bancana. Yang disebut musibah. Artinya sobar atas bala musibah, yaitu manahan nafsu daripada kalu kasah. Supaya mudah lawan kita. Sobar atas bala musibah ini, pertama, hati kita dingin. Jaka gigi maikut-ikut, akhirnya gigi sakit. Lamun maikut-ikut lah bisa ja nang ratan makan sate, Maikut sate tu nyaman. Ini sakit. Nah, hati kita waktu sakit gigi itu dingin. Lamunnya panas pang, nah iya tanang, kada babunyi lagi, kada babunyi. Nang kadua, muntung ranai. Itu sabar atas bala musibah. Hatinya dingin, muntungnya ranai. Jelas aja lah. Lamun mintu pang, hati panas, muntung kada baranai. Bungul banar nih. Sudah bacucu hidup. Kai sakit gigi kada dicariakan obatnya. Bacucu sudah. Artinya tuha. Kada baakal aja lagi. Obatiakan pang gigi urang sakit. Cariakan napa, kanapa kah obatnya. Ini kada gawinya jua. Kada heran-heran. Setengah malam sudah unda aja. Sakit hati, apa sakit gigi? Han, muntung, muntung. Kada baranai muntung. Lantaran hatinya tadi panas. Mun kita pikirakan, dasar kita ni kada panyabar jua. Mun hati panas tu ya kada tahu nang hati ni panas ya kada marasa. Muntung pulang mamai-mamai ya kada marasa jua. Nah, itu ngarannya kalainan saraf. Dipadahakan lain saraf maginnya. Maginnya sidin, maginnya, maginnya sidin, nah, sidin. Nah, sudah. Bawa bukah aja. Ini sama aja bini-bini laki-laki sama aja. Belanya kada panyabar, hatinya kada dingin, muntungnya cacarenyeh, cacarenyeh aja lah. Hahalulung lah. Ada nang mamadahi, "Sabar, sabar, sabar." Nyamannya, enaknya nyuruh urang sabar. Mun nyawa nang kada sakit gigi, coba nya mun nyawa marasa sakit gigi, kada kawa mamadahi urang sabar, sabar. Jadi kada kawa mun urang kada panyabar ni anu, didoaakan aja. Jangan diparaki. Bujuran nah, mun urang talah panyarikan, muntungnya pina kuriak-kuriak, kada usah diparaki, maaf aja kita bajauh aja dulu. Anu kena saraba santuk, badiri santuk, baduduk siguk, barabah ngantuk. Jadi kada kawa sudah ai, sudah lulu gua-gua aja. Lamun kita pang nang kada manyabar, suruhakan urang bajauh, nyawa jangan baparak unda. Kena nyawa unda sambur. Jadi supaya urang salamat, tangati urang baparak sorong. Lamun sorong sadar bahwa diri ini kada panyabar. Lamun sorong kada sadar, kanapa nyawa jauh bajauh lawan unda? Rugi nyawa bajauh lawan unda. Padahal sorong ini mun diparaki urang manyambur. Mudahan Tuhan maampuni aja nah. Banyak nang diwajibakan Tuhan kita tatinggal-tinggal. Sangkan wajib sumbahyang, puasa, bajakat, naik haji, itu aja tadi dalam hati nang wajib. Sakalinya banyak banar. Sabar aja tiga. Pertama sabar mangarja nang wajib, yaitu biar sakit tetap digawi. Nang kadua pulang marasa lega karena mamandang itu adalah bantuan Allah, padahal sorong garing aja. Pinggang ginjal maigut karena bangkak. Parut maigut karena ucus lawan lambung. Kapala sakit karena darah naik, kurang guring, misalnya. Nah, perai aja naya pambacaan barataan, anu nyawa kadang gaji unda jua. Kanyanyaman. Kada sabar. Marasa saurang nang malajari urang kada ditulungi Tuhan. Itu pang nang jadi minta gaji kita kalu marasa saurang. Berapa tahun sudah inya mangaji lawan unda, jar, sakeking kada bisa mambari duit lawan di unda. Ah, kanapa minta duit lawan makhluk? Ujar makhluk, ulun gin dibari Tuhan jua. Tabujur siapa ya? Hah? Tabujur makhluk nang manjawab tadi. Ulun gin dibari Tuhan jua, kanapa pian jadi maharap ulun, minta ulun, wan ulun? Sabar maninggalakan nang haram. Limbahnya sudah kawa maninggalakan nang haram tadi, sabar. Ingat pulang, ini partulungan Allah jua nih. Mun aku kada kawa, wasbir wa ma sabruka illa billah. Sabar atas bala musibah. Sakit gigi kanapakah? Hati dingin, muntung baranai. Maka pian lamun laki talah sakit, hatinya dingin, muntungnya badiam. Nang bini itu lalu isak-isak aja manangis. Apa salah saya? Kenapa saya tidak ditagur? Oh, kenapa sayanya kan bahasa Indonesia. Tidak bahasa Indonesia, ditagur. Kenapa saya tidak ditagur? Salah napa saya? Salah napa? Salah napa saya? Kenapa saya kada ditagur-tagur? Kada disapa-sapa? Wanita. Padahal nang laki tadi maamalakan kawajiban. Pertama, dingin hati. Kedua, muntung baranai. Sebab lamunnya urang nang dapat bala ini muntung bapander, biasanya nyaring pandernya nitu. Nah, artinya ujar arwahku zaman jahil tu, apa ngarannya nih? Sengak. Sengak aja sidin. Sengak. Mun kita adalah mau mamikirakan dasar bujur, ya. Aku ni masih nafsunya kuat lagi. Sedikit lalu sengak aja. Sedikit sengak. Kepala sakit sengak. Nang dimamai bini. Ujar nang bini, nang maulah sakit kapala itu saya kah? Nang maulah sakit kapala itu saya kah? Sayanya bahasa Indonesia. Nang maulah itu kan bahasa kita. Nang maulah sakit kapala pian itu saya kah? Apang pian manyariki saya? Jadi bungul jua adalah, iih, jar nang laki. Maaf aja nah, aku nah lawan ikam tamamai urang nang mestinya kada terlibat. Banyak kita ini nang tasalah adab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pang tadi, mudah-mudahan Tuhan aja maampuni nang sudah-sudah, manjagaakan nang akan datang. Karena kita kada bisi selain daripada mudah-mudahan lawan baikhtiar menggunakan akal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada urang nang dibari Tuhan sasawatu nang lebih baik dan lebih lebar, lebih lebar, bagus, lebar pulang, kadada selain daripada urang nang dibari Tuhan sifat sabar. Sabar terbagi tiga tadi, sabar mangarja nang wajib, sabar maninggalakan nang haram, sabar atas bala musibah. Siapa kawa sabar, dibari Tuhan sabar, maka urang tu dibari Tuhan nang paling bagus sudah. Misalnya urang nitulah bisi samiliar, dibariakannya satangah miliar, tapi sidin katuju mamai-mamai, nah kada bagus ngarannya. Pintangan basadakah saparu tu bagus, pintangan nang bamamai-mamai nini, artinya panyarikan nini, di situ nang kada bagusnya. Lamun pian tah misalnya dibari urang satangah miliar, tapi nang mambari itu bamamai lawan pian, nyawa-nyawa jua nang maminta lawan unda, tapi mambari ja sidin satangah M mambari, tapi manyawa-nyawa jua nang maminta lawan unda. Babulu tangan, artinya kuat aja dah. Dasar kada handak bacari jua, katuju handak bapapinta jua. Macam apa kita mahadapinya, yu? Tarik duitnya, tinggalakan bukah. Akur kah? Wow. Labih saparuh kana akur ta. Ini nang kaya sidang MPR nih. Itu lamun urang dibari sabar, masya Allah. Kewajiban lagi Tuhan mewajibakan lawan kita berpegang teguh hati kepada Allah masalah rizki. Ongkos, urang hidup ni kan musti mamakai ongkos. Nah, bapegangnya kapada Allah. Nya rajin bisa nafsu itu nah bapegang kapada diri. Pabilanya sehat, lalu timbul harapan, aku kawa aja mancari ongkos. Baarti nang maongkosi kasehatannya, kada Tuhan tah. Nah, itu hilang kawajiban nang bapegang lawan Tuhan tu, hilang sudah bapegang lawan kasehatan. Buktinya limbah inya garing, taungut. Mbah ditakuni urang, kanapa taungut? Unda garing, kada kawa lagi bacari, macam apakah unda makan? Nah, itu tah. Coba pang dipapariksa ini nang di dalam dada ini bujur kah kada kah, ada kah kada kah? Lamun urang nang bapegang lawan Allah, garing, tatap aja kada bingung tah. Tatap aja kada bingung, Allah nang mambari rizki, sidin kada pernah kada ingat. Bajurut anak, sorong garing, toko kahapian, isinya habis. Iya tang nang taungut lalu. Nah, jar. Manggaru katiak. Kanapa, ujar kawan, kada dangar kah nyawa habar? Ni dimapa unda lagi sabaranakan nya makan, dimapa unda makan? Awak unda garing, toko unda takana api. Kanapa pulang batakun, kanapa taungut? Bungul banar ini, jar. Kalu nang inya tu basarah rejekinya lawan dirinya, sedangkan dirinya garing, basarah diri lawan toko, tokonya habis. Padahal nang wajib tu basarah lawan Allah. Maka terjadi ja itu tah. Hah? Terjadi, nang kaya ini terjadi. Limbahnya sudah tokonya tabakar, awaknya garing, lalu timbul. Bah, kada kawa lagi hidup nang kaya ini ja sarumahan. Di hati ni timbul, apalagi taucap di muntung. Mun kita mau menyadari pang lah. Ini pambicaraan nang kita ucapakan ini seperti pakaian, pakaian nang mesti. Adapun masalah rigat, rigat, rigat sudah tuntung, rigat di mata, rigat di hati, rigat di talinga, habis sudah nitu. Limbah tuntung barataan nitu, Nang dosa-dosa itu sudah tuntung, hanyar akibat dosa. Akibat dosa di antaranya kada mau dapat ilmu. Siang malam mangaji kada mau paham. Itu dosa kah? Kada mau mangarti. Padahal mangaji siang malam, lamun nang kada tapi mangaji jua, cucuk aja sudah kada paham. Jadi mangaji ini, ya tak kada paham jua, dosa tadi. Itu di antaranya. Hati tu galisah, padahal duit cukup, makan minum cukup, pakaian cukup, rumah cukup, kandaraan cukup, rambut cukup, gigi cukup. Sarabanya cukup, malah balabihan. Rambut balabihan, panjang pada urang. Ya, pina nang pina balisah haja, kada pina tenang-tenang. Umur 70, artinya banyak kalau labihannya sudah pada Nabi. Nabi 63 aja, sorong 70 sudah. Banyak dibari Tuhan umur sudah, ya, tabalisah aja. Urang nang mamaraki lawan inya pulang, hingga tasalah terus. Urang baelang, salah jua. Bulik nyawa aja. Bulik ja urang. Nyawa jua kada baelang kaya unda, pulang. Jadi, imbah dielangi, suruh bulik. Imbah suruh bulik, suruh baelang pulang. Nah, itu pang tadi. Itu pang tadi. Kada panyabar, kada panyukur. Jakanya syukur banyaknya umur dibari Tuhan sudah. Jakanya sabar kada kaya itu muntung. Urang saraba salah. Maka parak mati sudah. Lamun mati kada syukur, mati kada sabar, mati kada bapegang lawan Allah, nang kaya apa urusannya dalam kubur tu, kaya apa yo? Mastinya kita ni parak mati ini sudah basiap bujur-bujur, siap nang wajib digawi, nang haram dijauhi, bersih daripada dosa, batobat. Limbah sudah batobat, mangarja sagala nang wajib-wajib. Di antaranya, ya nang dibaca ari ini nah, syukur atas nikmat Allah, di antaranya umur 70 sudah. Nah, itu. Sabar mangarja nang wajib. Walau garing digawi aja. Nyaman manggawinya karena mamandang Tuhan manulung. Sabar maninggalakan nang haram walaupun cucuk lawan, karena itu Tuhan nang Nya pabila urang marasa inya sudah selesai, lo maurus urang lain inya. Marasa inya sudah selesai. Lamun inya marasa balum selesai, inya kada maurus urang. Baik menyelesaikan diri sorang. Masalah rezeki bapegang kepada Allah, jangan bapegang kepada kesehatan, jangan bapegang kepada toko, artinya usaha. Sebab usaha kada memberi bakas. Di dalam kitab sini disebutkan, maksudnya al-wuthuqu billah wa raja'ur rizqi minhu. Arti bapegang kepada Allah hati masalah rezeki, yaitu percaya hati kepada Allah dan mengharap rezeki itu dari Allah. Lalu sambungannya di kitab sini, li'anna ru'yatar rizqi minal kasbi haqiqatan kufrun. Orang yang menganggap rezeki itu dari usahanya, itu adalah menjadi murtad. Ayo, Pak. Bah, ya kada kawa, kada diusahai. Apabila hatinya memadahkan usaha nitu nang mahasilakan, maka urang tu murtad kada karasaan. Lima tasbih di panggulu mun sudah murtad tu napa lagi urusannya. Berat sama sekali urusannya rezeki ini apabila tapandang dari usaha, kafir. Apabila tapandang dari Allah, itu nang ngaran siqah billah, itu nang ngaran kawajiban hati. Jaka anak dalam mati abahnya, kada bingung, kaya apa unda hidup, kada bingung. Sebab nang mati ini nang menerima rezeki jua, nang mambari kada sing matian. Si kananak nitu inya kada bingung kamatian abah. Si bini kada bingung kamatian laki. Sebab inya kada bapegang lawan git laki. Mun bapegang lawan git laki, sarik laki. Ya kah, Gurusuk? Gurusuk minum dulu, Gurusuk. Nya kopinya ada sudah pinanya nah. Kawajiban lagi, yaitu manyangka jahat akan dirinya. Ini wajib nih. Jadi Guru Usup tu manyangka, aku ni panjahatnya. Guru Masdar manyangka, aku panjahatnya. Itu wajib dah. Lamun mintu pang, aku nang pambaiknya. Ujar nang saikung, saya nang pambaiknya. Nah, maninggalakan kawajiban. Kawajiban itu malihat diri sorong jahat. Maka ngalih nini, ngalih banar pian, ngalih banar. Maamalakannya ni ngalih. Nang nyaman mintu, wah, hidung sorong mancung padahal mesek. Hah? Parut sorong ja, pusat sorong bagus banar, sakampungan pusat sorong pambagusnya padahal bujal. Nang paling nyaman kaya itu dah. Marasa diri ni bagus. Ada nang wajib marasa diri panjahatnya. Itu wajib kita. Jadi jangan diberi kesempatan nafsu untuk ujub, ria, takabur, dan sum'ah, dan lain-lainnya. Kada diberi kesempatan sama sekali. Karena yakin diriku adalah jahat. Tuhan menciptakan manusia dalam Quran ada, "Innal insana lazalumun." Samunyaan manusia itu sangat bersifat zalim. Quran kah? Sadar kada sadar, Tuhan memadahkan kita sangat zalim. Zalum. Jadi karingkasannya ittihamun nafsi di kitab sini, yaitu yakin bahwa diriku ini adalah panjahatnya. Sambungan lagi. Kada bulih ridho daripada diri. Ridho daripada diri itu kada bulih. Ini sambungannya. Arti ridho daripada diri, merasa diri kita itu alim. Ini misalnya, merasa diri pamurah, merasa diri macam-macam ya, nang bagus-bagus itu. Itu ngarannya ridho dari diri. Itu kada bulih kita ridho dari diri. Nang wajib kita itu oleh Tuhan mawajibakan, jangan ridho dari diri kita ini. Jangan memandang diri kita ini ada mempunyai kebaikan. Mun urang nang maringkasakan pandir, taingat-ingat jar nyawa ni hamba, bukan Allah. Pabila hamba sagala-galanya sifat tu kurang. Ya kah? Sifat hamba kurang kada? Nah, itu. Tapi kada ingat lagi nang saurang ni kurang, lalu marasa sampurna. Itu nang hebat. Jahatnya. Ngalih banar. Ngalih. Kewajiban dari Allah kepada kita lagi marah lawan setan, yaitu jangan taat lawan bisikan setan. Setan itu bisikannya napa? Mambawai urang mangarja maksiat. Jadi pabila ada hati telah handak mangarja maksiat, itu bisikan setan. Kita sarik lawan bisikan itu, jangan mau. Kewajiban lagi di dalam hati kita yaitu marah lawan dunia. Maksudnya, marah lawan nang kada kita parlukan dari dunia. Sekali lagi, marah lawan nang kada kita parlukan daripada dunia. Pabila dunia nang kita parluakan, itu jangan dimarahi. Itu memang kita perlu. Nang kada perlu, itu nang kita marahi. Nah, ini kada sama ini nang diperluakan urang nih. Mun urang bisi bini saikung, keperluannya berapa ada? Bini umurnya 62. Berapa lah kita lamun umur Galib ta? Kan 70 umur Galib tu, 70. 62 sudah umur bini, berapa lagi? Lapan. Lamun satahun tah ongkos si bini sajuta, 8 juta lagi. Lalu si laki manyimpan duit 8 juta kasan umur bininya 8 tahun, itu ngarannya kaparluan. Jangan dipadahakan urang tu katuju lawan dunia. Ini umpama umur bininya 8 tahun lagi manurut ilmu umur Galib. Paham kan, berataan? Kalau ada nang pikiran ka lain lagi nih. Ini urang bisi bini saikung, umur bininya 62. Nah, itu. Umur Galib 70, berarti 8 tahun lagi umur bini. Lalu inya menyimpan duit sacukup bininya 8 tahun. Umpama satahun sajuta, 8 juta disimpaninya. Apakah inya mangasihi nang 8 juta tu ngarannya mangasihi dunia? Lain. Itu mangasihi akhirat ngarannya. Sebab itu keperluan. Lamun bisi bini pang dua ikung, sama umurnya. Ya kan? Nah, dua kali lapan. Lamunnya sajuta tadi, dua kali 8 juta. Berapa? Dua kali lapan? 16. Ya kan? Lalu laki menyimpannya 16 juta, kada mau mambari-bariakan, kada mau manukar-nukarakan itu. Bah, harum duitnya di dalam gelas. Napa nitu ngarannya, katuju lawan dunia jua kah? Kada adalah. Itu kaparluannya. Ini umpama sajuta satahun. Lamun satahunnya berapa misalnya, kaliakan nih. Sekian itu. Disimpan ya gasan umur bini sampai 70. Lamun bininya tiga sama umur, kaliakan pulang. Lamun anaknya pulang, bini pertama 10, bini kedua 10, bini ketiga 10 jua. Nah, kaliakan anaknya umur 5 tahun, sama berataan 5 tahun anaknya. Lima apa? 10 umurnya 5 tahun, kambar 10. Misalnya telah, nah kaliakannya maka 70. Nah, kali 70. 10 kali 70 kali tiga pulang. Kali seberapa setahunnya? Lalu si laki ni banyak menyimpan dolar gasan anaknya seumur hidup. Sebab Tuhan sudah maandak di dalam Quran, nang wajib manapakahi anak bini laki. Napakahnya itu yaitu sakadar wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan, ujar guru Bangil, yaitu manyiapakan bini dan anak saumur hidup, Ghalib. Jadi lamunnya mati laki, nang bini kada bacari lagi, mangutil nang sudah disiapakan tadi. Anak kada bacari lagi nuntut ilmu lawan baibadat, ada nang dikutil sudah paninggalan abah. Cukup saumuran. Lamunnya masih jua lagi macam-macam, nah itu lain urang sarakah ngarannya. Jadi kita jangan mudah menuduh urang baitu hubbud dunia, itu kada zuhud macam nyawa nang jahil. Wa bughdhu ahlil ma'asi, wajib di hati kita marah lawan urang nang banyak mengerja dosa. Napa arti marah? Yaitu kita kada katuju lawan gawiannya. Han itu. Gawiannya nitu nang kada dikatujui. Urangnya pang? Urangnya tatap haja manusia. Gawiannya nitu, matinya ada urang nang cukup komplit mangarja dosa, lalu baelang ka rumah Habib Abu Bakar bin Habib Salim Al-Habsyi Basiri. Waktu itu guru Semen ada, guru nang lain ada, aku umpat jua. Kamudian bulik urang nang jahat nitu tadi. Jadi ada nang batakun, "Bib, pian tahu kah urang nitu?" "Iih, tahu ai," jar. "Kanapa pian baranai ja tadi kada banasihat-nasihat?" Ujar sidin, "Inya kada mangarja maksiat di hadapan unda. Jadi unda kadada kawajiban managur, jaka di hadapan unda inya mangarja, wajib unda managur." Paham kah ikam ta? Han, urang alim. Ujar guru Semen, nah, jar guru Semen di hadapan Habib, nah, artinya itu nang akur. Lamun urang tadi di hadapan sorong kada mangarja maksiat, memang inya ahli maksiat, tapi di hadapan sorong kada manggawi, lalu nyawa nang manyuntan, nyawa nang maling, nyawa nang itu macam, ai, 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 ai. Itu ngarannya sumbahyang balum waktunya. Ngalih jua lah, mun sudah nang artinya itu matinya pang, mudahan Tuhan nang kita harap, mudahan Tuhan nang kita menyerahkan urusan, memberikan bimbingan lawan kita, mudah-mudahan kadada lain, itu aja sudah. Sambungannya cinta kepada Allah, wallah subhanahu wa ta'ala alam. Nah, ulun manyatakan dengan lidah bahwa ulun banyak dosa sarumahan lawan Allah dan lawan makhluk. Oleh sebab itu, mamohon doakan ulun supaya dapat keampunan Allah sarumahan, dan ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal kepada samunyaannya, terutama kepada siapa-siapa yang memberi hadiah kepada ulun. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha, supaya ulun tamakan, taminum, tapakai, tasimpani, tabariakan nang bujur-bujur pian sudah mahalalakannya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya rahmal fuqara wad du'afa wal masakin, ya hadiyal mudillin, ya farijal karbatil makrubin, ya nasiral muslimin, ya rahimal mudnibin, ya rahimal mudnibin, ya rahimal mudnibin. Ij'alna wa masyayikhana wa zawjatihim wa dzurriyyatihim wa walidina wa ummahatina wa ikhwanana wa akhawatina wa qarabatina wa azwajana wa auladana wa dzurriyyatina wa jiranana min أوليائك المتقين، اجعلنا وإياهم من أوليائك المتقين، اجعلنا وإياهم من أوليائك المتقين، واحشرنا في زمرة المقربين، وارزقنا خير الدارين، واحفظنا من شر الكونين، واحفظنا من شر الكونين، واحفظنا من شر الكونين. آمين يا مجيب السائلين. بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الثقلين، وبجاه جميع الأنبياء والمرسلين، وبجاه بلجأ بن ملقن بن أرفحشد بن سام بن نون عليه السلام، وبجاه قطب الأقطاب، وبجاه أوتاد، وبجاه أخيار، وبجاه نجباء، وبجاه رقباء، وبجاه نقباء، وبجاه الأبدال، وبجاه غوث القطب عبد الله، وبجاه غوث القطب عبد الله، وبجاه غوث القطب عبد الله، وامددنا بمددهم في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين يا رب العالمين. إلهنا تب علينا توبة نصوحا، وحول أحوالنا إلى أحسن حال، يا كبير يا متعال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله.